אונז האלט מיר דא ביי די משנה דף ס"ח עמוד א', סאו מיר געבן א שטיקל בעקגראונד. אונז האמיר גערעדט די לעצטע פאר טעג, נישט אין די דף, אונז האמיר גערעדט אין שול אין א נושא די היתר עסקה. אונז גיימיר נישט רעדן פון א היתר עסקה, אונז גיימיר רעדן פון א עסקה. די היתר עסקה איז בעיסיקלי ווי אזוי מען בייפעסט די סיסטעם דורכן נוצן א לעדזשיטעמעט פארם פון עסקה, און אונז ווען מען אפילו ווען מען בארגט געלט טוט מען עס אויף, דא רעדט מען פון מענטשן וואס טוען א עסקה, זיי טוען א ביזנעס, יעצט די פראבלעם איז אזוי, ס'איז דא א אינוועסטינג פארטנער און א און א ארבעטאר, ווי הייסט די ארבעטאר? ס'איז דא די אינוועסטער, און נאכדעם איז דא די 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 וואס טוט די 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 עקשועל ארבעט. סאו סאו דא מ'דארף עס אויפסעטן. סאו לאמיר זאגן איך געב אים איך געב אים טויזנט דאלער צו מאכן ביזנעס, און די פלאן איז לאמיר זאגן אז די ביזנעס גייט אריינברענגן פינף הונדערט דאלער, יא פופציג פערסענט, און פופציג פראצענט איז נישט ריזענעבל, ס'גייט אריינברענגען צוואנציג פראצענט. סאו איך געב אים טויזנט דאלער, די פלאן איז גייט מאכן צוויי הונדערט דאלער, און מ'גייט זיך צוטיילן פיפטי פיפטי. סאו ער גייט באקומען הונדערט און איך באקום הונדערט. דאס איז די פלאן. יעצט עגעין, פארשטייט זיך איך באקום עלף הונדערט, רייט? איך באקום מיין טויזנט און איך באקום הונדערט. די פראבלעם איז אויב געב איך אים טויזנט דאלער צוריק צו באקומען עלף הונדערט איז דאך ריבית ממש, ריבית דאורייתא. סאו די פראבלעם איז אזוי, איך קען דיך נישט געבן טויזנט דאלער אז דו זאלסט אינשורן די גאנצע טויזנט דאלער און נאכדעם אויף דעם ארויפגעבן נאך די רווחים, וועגן דעמאלטס איז עס ריבית. סאו וואס מען טוט איז, ס'איז אזוי, איך קען עס דיך אויך נישט געבן אן אינשורן איך באקום גארנישט צוריק, מינינג איך געב דיך עס צוריק, וואטעווער קומט צוריק קומט צוריק, וועגן משוגע בין איך נישט, איך וויל דיך צוריק, איך וויל דיך עפעס זיין אינשורד איך באקום צוריק. סאו וואס מען טוט איז, איז אז מען מאכט אזוי, ווען איינער וויל אינוועסטן מיט א צווייטע, איז וואס, לאמיר זאגן איך פראווייד, איך בין די אינוועסטער, סאו איך געב דיך טויזנט דאלער, און די דיעל איז פינף הונדערט איז א לאון, דאס מיינט פינף הונדערט דארף איך צוריק בכל מקרה, די אנדערע פינף הונדערט איז א פקדון. מינינג, וואס איז די רעיון פון א פקדון? א פקדון מיינט אז איך געב עס דיך, ס'בלייבט מיין געלט, וואס איז די חילוק צווישן א מלווה און א פקדון? א מלווה ווערט דיינס, דאס מיינט אז דו ביסט דיך מחייב די מאמענט וואס דו נעמסט די געלט פון מיך מיך צוריק צו געבן פינף הונדערט דאלער, יעצט איז דיין פינף הונדערט דאלער, טו מיט דעם וואס דו ווילסט, איך קער נישט וואס דו טוסט מיט דעם, אבער איך דארף צוריק פינף הונדערט דאלער סוף סוף פון די פיריעד. יעצט די אנדערע פינף הונדערט דאלער איז א פקדון, דאס מיינט ס'בלייבט מיין געלט די גאנצע צייט, און אויב ס'איז דא לאסעס און פראפיטס, איז מיין געלט האט געהאט א לאס, מיין געלט האט געהאט א פראפיט. יעצט, אויב אלעס גייט ווי ס'גייט ווי עז פלענד, וואס גייט קיינמאל נישט גיין אזוי, אבער לאמיר זאגן עווריטינג גאוס עז פלענד, גייט גיין גייט זיין ביוטיפול. איך געב דיך טויזנט דאלער, פינף הונדערט באקום איך איז עט די ענד, ס'האט מצליח געווען, ס'האט געמאכט די צוויי הונדערט דאלער. סאו וואס איז איך באקום צוריק די גאנצע טויזנט, ווייל ריגארדלעס יא, איז די איך באקום צוריק מיין מיין לאון, איך באקום צוריק מיין פקדון וואס איך האב דיך געגעבן, יעצט וואס די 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 ארבעטארער קומט צוריק און און ער געבט מיך צוריק עלף הונדערט דאלער זאגט ער אזוי, פינף הונדערט איז די לאון, פינף הונדערט איז די פקדון, די פקדון האט געהאט א בעיבי, פקדון האט געהאט, דיין געלט האט געמאכט ריווח הונדערט דאלער. מיין געלט האט געמאכט ריווח אויך הונדערט דאלער. מיין לאון האט געמאכט ריווח, יא, מיין איך אזוי. די לאון האט געמאכט ריווח פינף הונדערט דאלער און פון דעם נעמט די ארבעט שותף. די פקדון האט געמאכט הונדערט דאלער ריווח און דאס איז מיין געלט. יעצט וואס געשעט ווען ס'מאכט א לאס? סא לאמיר זאגן אנשטאטס טויזנט דאלער איז עס יעצט אכט הונדערט דאלער. איז אזוי. ער געבט מיך צוריק מיין לאון פון, ער געבט מיך צוריק די גאנצע אכט הונדערט דאלער, רייט? ער געבט מיך צוריק די פינף הונדערט דאלער וואס ער האט זיך אונטערגענומען דארף ער מיך צוריק געבן נארמאל, יא? דאס איז א לאון. די לאון דארף ער צוריק געבן אינגאנצן, און די פקדון איז זאגט ער ליסן זה מה יש, און און נישט נאר דעם, און די און די קומט אויס סוף כל סוף ביידע דא האבן געשעירט ביידע דא האבן געשעירט, ביידע דא האבן געשעירט הונדערט דאלער אין די לאס. דאס איז ביזנעס, דאס איז א עסקה, ווייל. איין מינוט. איז דער נשאל, איין מינוט לאמיר עס אנקוקן אזוי, איז דער נשאל. ניין ניין ניין, איז איין מינוט, מיין שאלה איז, עס איז דארף איך שרייבן אזוי, איין מינוט, איז די מלווה דארף איך דאך צוריק געבן אינגאנצן. די הלוואה. די הלוואה, איין מינוט, איין מינוט, איין מינוט, די הלוואה דארף ער צוריק געבן אינגאנצן. איך פארשטיי די ספליט די לאס, אבער ווי קומט אויס למעשה די ספליט די לאס? הא? יא ער גערעכט, סאו ער גייט צוריק באקומען 900. יא ער גייט צוריק באקומען 900. יא ער גייט צוריק באקומען 900. ברוך אתה ה' אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. סאו ער גייט צוריק באקומען 900 און זיי האבן ביידע עבזארבן א לאס פון הונדערט. סאו למעשה אזוי איז טאקע נישטא קיין ריבית. אויב ס'גייט אזוי גוט אז זיי זיי דערלייגן 600 און ס'בלייבט נאר 400. נאכאמאל, זיי גייען ספליטן, זיי גייען, די לאון גייט צוריק קומען בשלימות, זיי גייען, די לאון קומט צוריק בשלימות. וואס? אויף געוויסע אופנים. נאכאמאל, געוויסע אופנים גייט דאס. איין מינוט, סאו, ט, למעשה אין אזא קעיס, דאס איז מהדרין מן המהדרין, נישטא נישטא קיין שום פראבלעם פון ריבית דא, רייט? ווייל מיין געלט מאכט מיין רווחים, דיין געלט מאכט דיין רווחים. ס'איז דא איין פראבלעם דא. פראבלעם איז פארוואס ארבעט יענער? יענער ארבעט בחינם? משוגע? ניין, אבער פארוואס ארבעט, פארוואס ארבעט ער מיין געלט? דו זאגסט אז סאו מיין געלט האט געהאט א בעיבי און דיין געלט האט געהאט א בעיבי, יא? פארוואס ביסטו ביזי מאכן בעיביס אין מיין געלט? ווייל איך האב נישט קיין רייכע פעטער. ווייל איך האב דיך געגעבן א לאון. רייט, סאו ס'איז ריבית. די ריבית איז נישט אין די ביזנעס, די ביזנעס האט נישט קיין ריבית, די ביזנעס איז אין די לעיבער, פארוואס מאכסטו יענעמס ביזנעס? אה, דארף מען געבן וועגן, דאס איז אונזער משנה, אונזער משנה סטעפט אריין אין די אין די אין די געפ. זאגט די הייליגע משנה, אין מושיבין חנווני למחצה שכר. אוי דעלישעס קאווע. אין מושיבין חנווני למחצה שכר. גיימער? די חנווני, מען קען נישט, סאו דא רעדט מען אין א קעיס ווי ער איז א סטאר אונער, און לאמיר זאגן איך פראווייד אים די פירות, סאו איך האב א פעלד, און ער פארקויפט די פירות, סאו איך געב אים, איך געב אים נישט קיין געלט, איך געב אים פירות, דו פארקויף עס. אבער די פראבלעם איז אז איך קען נישט, ס'קען נישט זיין אז די חנווני זאל האבן די דיעל פון מאכן האלב פון די פראפיט, און וואס איז די דיעל דא? די דיעל איז דו מאך האלב פון די פראפיט, מ'קען דאס נישט טון וועגן די פראבלעם אז מ'דארף אים עפעס צאלן. ולא יתן מעות ליקח מהן פירות למחצה שכר. די זעלבע זאך איז, לאמיר זאגן איך געב נישט טאמעיטאס, איך געב אים געלט, איך בין א אינוועסטער מיט געלט, סיי איך געב אים געלט סיי איך געב אים טאמעיטאס, די דיעל קען מען נישט מאכן אן נאר פון די מחצה שכר, פארוואס? אלא אם כן, אלא אם כן נותן שכרו כפועל, מען מוז אים אויך חוץ פון די, חוץ פון די דיעל וואס מען גייט מאכן מחצה מלוה מחצה פקדון, דארף דא זיין געלט אויכעט. וויפיל דארפסט אים צאלן כפועל? דארפסט אים צאלן ווי א ארבעטארער. אין מושיבין תרנגולים, די זעלבע זאך, אין מושיבין תרנגולים למחצה אויב די ביזנעס איז געווען אז ער אז איך געב אים מיינע טשיקנס און ער נעמט קעיר דערפון, ער מאכט אייער דערפון, ער טוט זאכן מיט דעם, איז אויכעט, דאס קען מען נישט טון למחצה, אז מען גייט זיך צוטיילן מיט די אייער, ואין שמין עגלים את יחיד למחצה, לאמיר זאגן אז ער פאשעט בהמות, ער מאכט זיי גראב, זיי זיי ווערן עלטער, וואטעווער, ער איז ביזי מיט דעם, דאס טאר מען אויך נישט טון, אלא אם כן נותן לו שכר עמלו ומזונו, ער דארף געבן די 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 עמל און די וויפיל ער דארף טון די לעיבער, און חוץ פון די לעיבער דארף ער געבן די געלט וויפיל די וואס מען געבט צו עסן פאר די בהמות אויך, אבל מקבלין עגלים את יחיד למחצה ומגדלים אותם עד שהן משולשין. וחמור עד שתהא טוענת. אבער איז אזוי, שמין טאר מען נישט, מקבלין מעג מען יא. שמין מיינט אז דו קענסט נישט שאצן, מינינג שמין איז אויב אויב מען קוקט איך געב דיך א בהמה וואס איז ווערט הונדערט דאלער, ס'איז היינט ווערט הונדערט דאלער, און אין א יאר ארום וועט מען זען וויפיל ס'איז ווערט און מ'וועט זיך צוטיילן דעמאלטס, דאס טאר מען נישט טון אן דעם וואס מען צאלט וועגן דעמאלטס איז א נארמאלע אינוועסטמענט, דעמאלטס איז איך געב דיך הונדערט, און נאכדעם וועט זיך צוטיילן די רווחים, דאס איז עגעין די זעלבע פראבלעם אז דו טארסט נישט טון בחינם, אבער אויב איך געב אים די בהמה, און נאו מעטער אויב די בהמה, איך קעיר נישט דא וועגן די, ס'איז נישט בתורת לאון, אונז גיימער זיך נישט, מען עוועליועיט נישט די בהמה יעצט, ס'גייט זיין אנדערע רווחים וואס מ'גייט זיך צוטיילן און נישט אין די עצם בהמה, דאס איז דאס איז אנדערש, וועגן היות ער נעמט נישט קיין שום אחריות. אויף די בהמה, היות די די רועה נעמט נישט קיין שום אחריות אויף די בהמה, איז די בהמה האט בכלל נישט קיין אספעקט פון הלוואה אין דעם, און וועגן דעם איז נישט קיין פראבלעם, וועגן דעם שטייט יא מקבלין עגלים וסכים למחצה, און מגדלים אותם עד ש, ביז ווען דארף ער איינער מגדל זיין? איינער וואס מען געבט אים בהמות מגדל זיין, ביז ווען דארף ער עס מגדל זיין? עד שיהא משולשין ביז זיין א דריטל פון די פון זיין פריים, וחמור עד שתי טעינות, און א חמור ביז ווען ער קען נעמען א לאסט. וואס איז געשטאנען דא אין די משנה, די וויכטיגע הלכה וואס מען האט פריער געזען, אז אפילו ווען עפעס איז א מחצה מלווה במחצה פקדון באמת, איז עס טאקע נישטא קיין פראבלעם פון ריבית מצד די דיעל, ווייל די מחצה פקדון מאכט די רווחים פאר די אינוועסטער און די מחצה מלווה מאכט די רווחים פאר די ארבעטארער, איז דאס קאווערט מצד די דיעל, אבער מצד די לעיבאר דארף מען דא קאמפענסעטן, ווייל אויב נישט קומט אויס אז ער ארבעט, ער ארבעט דאך ווייל ער האט באקומען א לאון, איז וועגן דעם דארף מען אים צאלן געלט. וויפיל? כפועל. וואס מיינט כפועל? תנא כפועל בטל. א פועל בטל, וואס מיינט א פועל בטל? מאי פועל בטל, אמר אביי, כפועל בטל שעושה מלאכה דבטל מינה. אז וועלכע ארבעט ער האט געטון ביז יעצט, מען פרעגט אים וויפיל וואלסטו געוואלט אנשטאט די ארבעט וואס דו טוסט ביז יעצט, אז דו ביסט א טראק דרייווער, וויפיל וואלסטו געוואלט אנשטאטס דעם זיין א סטאר קיפער, איז לאמיר זאגן עס קאסט אביסל מער צו זיין א סטאר קיפער, דארפסט אים צאלן דארפסט אים ממש קאמפענסעיטן, יעצט עגעין מען דארף נישט צאלן, איז מען צאלט אים די חילוק צווישן די דזשאב וואס ער געהאט ביז יעצט און די דזשאב וואס ער האט יעצט, דארפסט אים צאלן די דיפרענס וויפיל ער האט געוואלט וויפיל ער וואלט געקענט באשטיין צו טון פון זיין שווערער ארבעט לאמיר זאגן צו א לייכטערע ארבעט וויפיל ס'וואלט געווען ווערט, און על כל פנים, ס'איז מער ווייניגער דארפסט אים צאלן א וועידזש, דארפסט אים צאלן נארמאלע געלט. דאס איז דאס, פיין. אזוי האלט אונזער משנה, וצריכא, און מ'דארף רעדן סיי פון די קעיס פון איך געב אים אין משיבין חנווני, דאס מיינט אז איך פראווייד אים די פראדוס און זיין דזשאב איז אז ער פארקויפט די פראדוס, אדער איך פראווייד אים די געלט און ער קויפט די פראדוס און ער פארקויפט די פראדוס. איז די גמרא מ'דארף פון ביידע פון די קעיס וצריכא דאי תנא חנווני, אויב מ'זאגט נאר די ערשטע קעיס ווי איך פראווייד אים די פראדוס, איז חנווני דסגי ליה כפועל בטל, א חנווני איז גענוג א פועל בטל משום דלא נפיש טירחיה, ער דארף נישט אזויפיל שוויצן, ווייל איך געב אים די פראדוס ער דארף סך הכל שטיין אין די סטאר, אבל מעות לגמור פירות דנפיש טירחיה, אבער אויב איך געב אים געלט און ער דארף שאפן די פירות און נאכדעם. און נאכדעם פארקויפט ער די פירות דאס איז אסאך א גרעסערע העדעיק, איז אימא לא סגי כפועל בטל, ס'איז נישט גענוג א פועל בטל, דארפסט אים צאלן טאפ דאלער, איז וועגן דעם דארף שטיין ביידע פון די קעיס, און וועגן דעם אויך פארקערט, אי תנא מעות לגמור פירות הוה אמינא התם הוא דבעי כפועל בטל משום דנפיש טירחיה, איך וואלט אויב ס'שטייט נאר די די געלט פארט וואלט איך געזאגט אז דווקא דארט איז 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 א פועל בטל דארף מען צאלן אזויפיל א פועל בטל, אבער חנווני דלא נפיש טירחיה אימא סגי ליה במשהו בעלמא, אז א משהו איז גענוג, ס'דארף נישט זיין ס'דארף נישט זיין פועל בטל, ס'דארף נישט זיין א האלבע וועידזש, ס'איז, ס'קען זיין א משהו, וואס מיינט א משהו? דאפילו לא תבא לימי אלא בצורה ולא לימי גרוגרת אחת זהו שכרו צריכא. כ'וואלט געוואלט מיינען אז אין א קעיס ווי איך פראווייד אים די פראדוס ער דארף נישט שוויצן, איז גענוג אויב איך געב אים לאנטש איינמאל. פיניש. איינמאל כ'האב אים געגעבן לאנטש איז איז בין איך קאווערד. ווייל דאס, איך דארף אים געבן א סימבאליק עפעס אז איך זאל זאגן אקעי ער האט עס געטון פאר די לאנטש און דעטס איט און נאכדעם שוויצט ער א יאר צייט פאר די איין מאל וואס איך האב אים געגעבן לאנטש איז קא משמע לן אונזער משנה זאגט ניין צריכא אז ביידע פון די קעיסעס סיי אויב ער געט די פראדוס סיי אויב ער געט די געט די געלט ביידע פון די קעיסעס דארף ער אים צאלן כפועל בטל למעשה אונז גיימיר זעהן ס'איז נישט אזוי פשוט ס'איז א ריזיגע מחלוקת תנאים תנו רבנן כמה הוא שכרו וויפיל דארף מען אים געבן געצאלט בין מרובה בין מועט דברי ר' מאיר וויפיל אביסל אסאך נישט קיין גרויסע תורה אבער מ'דארף אים עפעס געבן. מען דארף אים אבער געבן עפעס, עפעס, דארפסט אים עפעס געבן, איי געס סאמוואט רעספעקטעבל, אבער אדער אסאך אדער ווייניג, נישט קיין, עפעס דארפסטו אים געבן, רבי יהודה זאגט ניין, אפילו לא תבא אלא בצורה ולא אוכל מגרוגרת אחת, זהו שכרו, האסט אים איינמאל געגעבן לאנטש איז גענוג. רבי שמעון זאגט, רבי שמעון בר יוחאי אומר נותן לו שכרו משלם, דארפסט אים געבן די פול פרייז, און אונזער משנה איז פשט רבי שמעון בר יוחאי. איז א טרי וועי מחלוקת, אדער בין מרובה בין מועט, אדער אפילו א לאנטש וואס דאס הייסט אפילו נישט קיין שכר מועט, מיענינג, ר' מאיר זאגט אז דו קענסט אים געבן אפילו א משהו, אפילו ווייניג געלט, אבער דארפסט דיך אויסנעמען לכתחילה אז ס'זאל זיין עפעס, עפעס א נאמינעל פי דארף זיין. רבי יהודה האלט אז דארפסט דיך אפילו גארנישט אויסנעמען. אפילו דו האסט דיך גארנישט אויסגענומען, אויב דו האסט אים געגעבן לאנטש ביסטו גוט. דאס איז די חילוק צווישן ר' מאיר און רבי יהודה, רבי שמעון זאגט דארפסט אים געבן טאפ דאלער, יעצט קען זיין ס'מיינט נישט טאפ דאלער, ס'מיינט טאפ דאלער כפועל בטל, וואס דאס איז ווייניגער אבער ס'איז א רעספעקטעבל אמאונט פון געלט. מ'וועט זען. תנו רבנן אין שמין לא את העזים ולא את הרחלים ולא כל דבר שאינו עושה ואוכל למחצה. אז עניטינג וואס מאכט נישט גענוג פראפיט קען מען נישט געבן למחצה, ווייל אויב ס'מאכט גענוג פראפיט איז דא אין די פראפיט עט זיין געלט אויכעט. פאר יענ פאר פאר זיך סיי צו צעטיילן האלב און האלב, און אויך עס זאל עפעס איבערבלייבן אז מען זאל קענען מיט דעם צאלן די ארבעטארער. איז וועגן דעם עפעס אזוי ווי גאוטס און שיפ וואס מאכן נישט גענוג געלט ווען מ'איז מגדל גאוטס און שיפ איז דאס איז נישט גענוג דאס טאר מען נישט נעמען למחצה איז חוץ פון די מחצה געבן דארף מען צוגעבן געלט. רבי יוסי ברבי יהודה אומר, שמין את העזים מפני שחולבות ואת הרחלים מפני שגוזזות ושוחטות ומורטות. אז רבי יוסי ברבי יהודה זאגט וואס האקסטו א קאפ? מ'קען עזים און רחלים איז מאכן מאכן גראבע געלטער. די עזים געבן מילך, די רחלים געבן וואל, וואס איז א פראבלעם? זיי זענען עושה ואוכל. און און ושוחטות ווען מ'לייגט זיי אין די וואסער קומט אראפ וואל, און מורטות עס קומט אראפ, ס'איז דא בקיצור זיי ס'איז דא ס'איז דא ס'איז דא וואל וואס קומט אראפ און דאס איז נישט קיין פראבלעם. ואת התרנגולת מפני שהיא עושה ס'מאכט אייער, ואוכלת, פיין, איז ממילא איז נישט קיין פראבלעם. די גמרא פארשטייט נישט, תנא קמא גיזי בחלב לא ספק לשכר, שכר עמלו ומזונו, די גמרא זאגט איך פארשטיי נישט, ס'איז בעיסיקס, גאוטס מאכן גאוט טשיז, מילק, גאוט מילק, ס'איז דאך אמאל די אלטע צייטן נישט געווען אזוי ווי היינט, די אלטע צייטן איז די מעין מילך וואס מ'האט געטרינקען געווען גאוט מילק, איז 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 אוודאי נישטא קיין צד אז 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 גאוטס און שיפ זאלן נישט פראוויידן, און וואס איז פשט אין די תנא קמא? תנא קמא זאגט אז אז א אקס, א פערד, כ'ווייס נישט וואס, די זאכן ברענגען אריין פראפיט, זיי אקערן די פעלדער, זיי טוען עקשועל זאכן וואס זענען ווערד געלט, און וועגן דעם אויב דו ביסט עס מגדל און דאס ברענגט דיך אריין א פראפיט איז בסדר, ווייל די פראפיט, די מארדזשין אוו פראפיט איז גרויס גענוג אז איך האב מגדל געווען די בהמה, סאו דו באקומסט צוריק, דו האסט מיך געגעבן א קליינע בהמה, איך האב דיך צוריק געגעבן א גרויסע בהמה, סאו דאס, איך האב דיך שוין צוריק געגעבן א גרויסע מארדזשין, איך האב דיך צוריק געגעבן א פראפיט. וואס האב איך גענומען פאר זיך? איך האב גענומען פאר זיך, איך האב געאקערט מיין פעלד פאר א יאר צייט, איך ווייס נישט וואטעווער איט איז, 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 זאגט ער, אבער, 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 ציגעלעך און שעפסעלעך, דאס טאר מען נישט ווייל דאס מאכט נישט גענוג פראפיט אז איך געב דיך צוריק א גראבע בהמה, אבער דו האסט גארנישט צוריק, דו האסט נישט צוריק געגעבן גענוג אז יענער זאל קענען סיי נעמען א פראפיט און סיי נעמען א א א וועידזש. איז איז זאגט די גמרא איך פארשטיי נישט פארוואס, יא ס'איז דאך פשוט אז ציגעלעך און שעפסעלעך ברענגען יא אריין, זאגט די גמרא אין הכי נמי, דאס איז נישט געווען די דיעל אבער. זאגט די גמרא אזוי, בגיזה וחלב כולי עלמא לא פליגי, דאס איז פשוט אז אויב די דיעל איז געווען אז מען צעטיילט זיך און די אז אז די ארבעטארער גייט נעמען פון די אז אז לאמיר זאגן די די שעפסעלע דאס אז די שעפסעלע איז געווארן פון הונדערט פונט 200 פונט דאס גייט גיין צו די אונער פון די שעפסעלע, און די וואל און די מילך, דאס וועט גיין צו די ארבעטארער, דאס איז זיכער א גוטע דיעל, אבער די פראבלעם איז אז דאס איז נישט די דיעל, די דיעל איז געווען ער האט געוואלט מען זאל זיך צוטיילן אין די וואל און די מילך אויכעט, איז אויב דו ווילסט זיך צוטיילן די וואל און די מילך וואס גייט בלייבן פאר יענעם שכר טרחה, איז עס איז געבליבן פאר יענעם שכר טרחה, כי פליגי בנסיבה ותוסרה, די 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 וואסער אן טאפ פון די מילך און די שוואכע גארבידזש וואל גארבידזש מילך, דאס איז איז דאס דאס איז גארנישט. איז דאס די מחלוקת, תנא קמא וואס זאגט אז מען טאר נישט אבער כרבי שמעון בר יוחאי דאמר נותן לו שכרו משלם, אז תנא קמא, אונז האבן געהאט א מחלוקת וויפיל מען דארף צאלן, רבי שמעון בר יוחאי האט געזאגט מען דארף צאלן טאפ דאלער פאר די ארבעטארער, און רבי יהודה האט געזאגט אז אפילו לאנטש איז גענוג, איז דאס איז די מחלוקת, איז די דיעל דא געווען אז מען גייט זיך צוטיילן און די די פיפטי פיפטי גייט זיין אין די וואל און אין די מילך, איז אויב אזוי וואס בלייבט איבער פאר יענעם, פאר די פאר די רועה, בלייבט אים איבער די גארבידזש מילך, איז תנא קמא האלט די גארבידזש מילך איז נישט גענוג, רבי יוסי ברבי יהודה האלט ווי זיין טאטע, רבי יהודה, און רבי יהודה האלט אז אפילו ער געבט אים לאנטש, א גרוגרת, א ציר, פיש סאוס, איז דאס איז אויך גענוג, און וועגן דעם איז דאס פשט מחלוקת, רבי יוסי סבר לה כאבוה, האלט ווי זיין טאטע דאמר אפילו לא טבל אלא בציר ולא אכל אלא גרוגרת אחת זה שכרו, און ממילא איז א גארדזשעס מחלוקת, איז ביוטיפול. נאך א מחלוקת אין די זעלבע נושא, תנו רבנן, משכרת אשה לחברתה תרנגולת ושני אפרוחים, א פרוי קען געבן, קען פארדינגען א טשיקן, זי האט א טשיקן, און זי האט נישט, זי וויל נישט פארן מיט דעם, זי גיבט עס אוועק פאר איר, זי פארדינגט עס, וויפיל פארדינגט זי עס? פאר צוויי אייער א יאר, צוויי אייער א חודש, לאמיר, יא, סאו זי זאגט, פאר צוויי אייער פארדינג איך דיך מיין טשיקן, איצט דו העסט עס געבן צו עסן, דו העסט טון מיט דעם וואס מען דארף טון, און איך נעם, דאס קומט נישט אריין ריבית בכלל, דאס איז סתם רענטן א קאר פאר געלט, קענסט רענטן א קאר פאר דעם, דאס איז נישט קיין נפקא מינה. אבער וואס איז אויב די דיעל איז געווען אנדערש, אשה שאמרה לחברתה תרנגולת שלי וביצים שלך. איך דארף די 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 טשיקן איז מיינס, די אייער, די איך האב א טשיקן דו האסט אייער, איז וואס וועט זיין די דיעל, יעצט זי האט געהאט אייער פריער, נאר די פראבלעם זי דארף עס אינקיובעיטן, איז אבער זי האט דאך נישט קיין אינקיובעיטער, איז ווייל זי האט נישט קיין מאמע טשיקן זי האט נאר אייער, סאו וואס זאל מען דא טון, איז איך וועל דיך געבן מיין טשיקן, מיין, איך האב א הען, סאו דאס וועט אינקיובעיטן די אייער, ס'גייט דאך ארויסקומען בעיביס, מ'וועט זיך טיילן מיט די בעיביס. דאס, דאס איז, דאס איז שוין, דאס איז שוין א פראבלעם, ווייל דאס איז א נארמאלע אינוועסטמענט. דאס איז א מחצה מלוה מחצה פקדון, איז דאס שוין א פראבלעם. איז אויב אשה שאמרה תרנגולת שלי וביצים שלך ואני ואת נחלוק באפרוחים, רבי יהודה מתיר ורבי שמעון אוסר. רבי יהודה זאגט אז מען מעג, רבי שמעון זאגט אז מען טאר נישט. פארוואס זאגט רבי שמעון אז מען טאר נישט? ווייל מען דארף דאך צאלן געלט אויך, זי באפארעט זיך מיט די טשיקנס, און מען צאלט איר גארנישט, זאגט די גמרא איך פארשטיי נישט, רבי יהודה האלט דאך אויך אז מען דארף עפעס געבן, מען האט דאך נישט גערעדט פון וואס מען גייט געבן, פרעגט די גמרא ורבי יהודה לא בעי שכר עמלה ומזונו, זאגט די גמרא איכא ביצים זרות, ס'איז דא אייער וואס גייט נישט פון דעם ארויסקומען קיין בעיביס, ס'זענען עקלדיגע אייער, איז די אייער דאס, רבי יהודה האלט דאך לשיטתו אז מען דארף נישט נעמען קיין סאך געלט אפילו לאנטש איז גענוג, איז די אייער וואס מען קען נעמען וואס גייען נישט וואקסן קיין טשיקנס אין דעם, דאס וועט מען נעמען, און דאס איז די זעלבע מחלוקת ווי פריער, די תנא קמא האלט אז מען דארף צאלן נארמאל און ממילא היות דא איז נישט געווען קיין הסכם אויף פעימענט איז ממילא, מינינג ס'איז געווען פעימענט אבער ס'איז א נארישע פעימענט, איז די פעימענט איז נישט גענוג פאר די תנא קמא פאר רבי יהודה איז יא גוט. תנו רבנן, מקום שנהגו להעלות שכר כתף למעות בהמה מעלין ואינו משנה ממנהג המדינה, איז אזוי, דא אין א פלאץ ווי מען געבט געלט פאר פאר די די רועה וואס פארעט זיך מיט די בהמות, איז האט מען אים געגעבן געלט די לעיבער די לעיבער פאר בהמות, איז דאס דארף מען צאלן. דאס בראבלעם מיט די מייק איז ואינו משנה ממנהג המדינה. ר' שמעון בן גמליאל אומר אז ס'איז דא א קעיס ווי מען דארף נישט צאלן לעיבער פאר די ארבעטאר, וואס איז דער קעיס? שמן עגל עם אמו ושיח עם אמו, א אייגל אדער א שיח, א שיח איז א אייזל, ס'איז א וואס? פאוני. ס'איז א פאוני? איז איז א וואס איז א דאנקי? ס'איז דא א נאמען א ס'איז דא א נאמען פאר א בעיבי חמור. אקעי, ווער? אקעי, איז וואס איז די נאמען פאר א בעיבי חמור? אקעי, איז שמן עגל עם אמו ושיח עם אמו ואפילו במקום שנהגו להעלות שכר כתף למעות, איז אפילו אין א פלאץ ווי מען גיבט יא געלט, איז מעג מען יא שמן, יא שמן מיינט געבן למחצה, אן א עקסטערע געלט, מעג מען יא אויב דו געסט א מאמע מיט א בעיבי צוזאמען, פארוואס? איז די סיבה זייער פשוט, ווייל ווייל די מאמע נעמט קעיר פון די בעיבי, און די מאמע געבט צו עסן פאר די בעיבי אויכעט, און ממילא דו דארפסט נישט זארגן פאר די בעיבי, און די מאמע. עס איז דאס איז נישט סיגניפיקענט, וואס? דאס איז, נאכאמאל, דאס האלט די תנא קמא, תנא קמא האלט אז מען דארף יא, אבער רבי שמעון גמליאל זאגט, יא ס'איז נישט דא קיין גרויס, אבער ס'איז נישט דא קיין גרויסע טירחא, ווייל אוועראל, די מאמע נעמט קעיר פון די בעיבי, די מאמע געבט צו עסן פאר די בעיבי. יעצט וואס איז די פראבלעם? די מאמע, די מאמע איז עושה ואוכל. די מאמע געבט מיך גענוג וועליו עניוועי, ווייל זי שלעפט מיינע פעקלעך, זי זי אקערט די פעלד, וואטעווער איט איז, ממילא די מאמע מצד עצמה דארף נישט קיין עקסטערע געלט, ווייל די מאמע איז ווערט איר געלט, זי ברענגט אריין גענוג הכנסה אז ס'זאל זיין ווערט. די בעיבי וואס טאקע ברענגט מיך גארנישט אריין, וועגן דעם טאר מען נישט געבן קיין קליינע בעיביס אלס איין שמן עגלים ושיחים, דאס איז געשטאנען אין די משנה, אבער עגלים ושיחים וואס קומט מיט מיט די מאמע, איז דעמאלטס די מאמע נעמט קעיר פון די בעיביס, מען דארף איך נישט קאמפענסעטן פאר דעם. זאגט די גמרא רבי שמעון גמליאל לא בעי שכר עמלו ומזונו, גמרא איכא גללים, די ביסל, מען דארף דאך האבן עפעס א נאמינעל פי, איז די איז די איז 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 די די גללים וואס ס'לייגט איז גענוג. ואידך, גללים איז גארנישט, גללים אפקורי מפקר להו, ס'איז הפקר, ס'איז גארנישט, דאס הייסט נישט געגעבן עפעס. אמר רב נחמן הלכה כרבי יהודה והלכה כרבי יוסי ברבי יהודה והלכה כרבי שמעון גמליאל. די הלכה איז ווי אלע מאן דאמרים וואס האלטן אז א סימבאליק קליינע געלטער איז גענוג. איז אזוי די הלכה אז רבי יהודה וואס זאגט אז מען עסן אביסל לאנטש, אדער די אייער וואס זענען נישט קיין שוואכע אייער, אדער די גללים, אדער די די אלע דיעלס וואס מ'האט געזען, אדער די די מילך, די אויסגעוועפטע מילך, די אלע זאכן זענען גענוג אז ס'זאל הייסן א פעימענט פאר די לעיבער און פינישט. אזוי זאגט די גמרא בשם ר' נחמן. בני רב עיליש נפק עלייהו ההוא שטרא דהוה כתיב ביה פלגא באגר פלגא בהפסד. ס'איז געווען א שטר, רב עיליש איז אוועק, רב עיליש איז געווען א אמורא, און זיינע קינדער האבן געברענגט א דיעל וואס ער האט געמאכט מיט א צווייטן אויף מחצה, ער איז געווען די ארבעטס שותף, און די דיעל איז געווען פלגא מלוה פלגא פקדון. יעצט, דער שטר איז געקומען צו רבא, און רבא זאגט, עפעס מאכט דא נישט קיין סענס. אמר רבא, רב עיליש גברא רבה הוא ואיסורא לאינשי לא הוה שפי. ס'קען נישט זיין אז אז רב עיליש וואלט געלאזט דא א מענטש טון דא א עבירה, ווייל רב עיליש ארבעט דא בחינם, ער ארבעט אויף ריבית. און ווי קען ער לאזן זיין מלווה דא טון א עבירה דורך דורך דיין, ווי ווי קען מען טון אזא זאך? ס'קען נישט זיין אזא זאך. ס'מוז דא זיין אז דא דא טערמס וואס שטייען נישט. און ממילא וואס זענען די טערמס? איז רבא דא אליין אינווענטעד טערמס וואס מוז זיין די טערמס. וואס זענען די טערמס? די טערם איז געווען אזוי, ס'איז נישט מחצה מחצה פקדון. רבא זאגט ס'דא צוויי אפשענס, אדער נעמט ער נאר א דריטל פון די הפסד, אדער באקומט ער דריי דריי פערטל פון די ריווח. איינע פון די צוויי אפשענס דארף זיין. מינינג אז ווען ס'איז ווען ס'מאכט די ווען ס'מאכט ס'דא צוויי אפשענס איין אפשען איז אז ס'מאכט צוועלף הונדערט איז טאקע פיפטי פיפטי אבער אויב ס'פארלירט נעמט יענער דריי פערטל די לאס אדער ניין מ'צוטיילט זיך די לאס פיפטי פיפטי אבער אויב איז דא פראפיט מאכט ער דריי פערטל פון די פראפיט ס'מוז זיין אז ער זאל מאכן מער אדער ער זאל זיין רעספאנסיבל פאר ווייניגער פון די הפסד ווייל אויב נישט קומט אויס ער געארבעט בחינם. און ער טאר נישט ארבעטן בחינם, איז דאס דאס זאגט ער איז ממה נפשך, אי פלגא באגר, אפשר טאקע האט ער געמאכט האלב פון די פראפיט, אבער תרי תילתא בהפסד און איז איז ריספאנסיבל נאר פאר א דריטל, מינינג די אנדערע זייט האט ער געדארפט נעמען צוויי דריטל פון די הפסד, אדער אי פלגא בהפסד תרי תילתא באגר. פיין, איז דאס איז רבא'ס. דאס איז רבא'ס פרשנות אויף א שטר וואס איז ארויסגעקומען פון רב עיליש לכאורה באיסור, ווייל די שטר אינקלודט נישט וואס מען דארף דא טון מיט די שכר, די אפענע משנה, לא ישב אדם חמני למחצית שכר, עס קען נישט זיין רב עיליש זאל עובר זיין א בפירוש'ע משנה. אמר רב כהנא אמריתה לשמעתא קמיה דרב זביד מנהרדעא, ער האט איבערגעזאגט דאס וואס רבא האט געזאגט פאר רב זביד פון נהרדעא וועגן רב עיליש'ס דיעל, ואמר לי, דילמא רב עיליש טובל עמו בציר הוה. ואמר רבי נחמן הלכה כרבי יהודה, איז זאגט איך פארשטיי נישט. אונז רבי נחמן האט דאך געזאגט הלכה כרבי יהודה. הלכה כרבי יהודה מיינט אז ס'דארף נישט זיין קיין געשריבענע טערמס. אונז קען מיר האבן טערמס פון מחצה מלוה ומחצה פקדון. איי וואס העט זיין מיט די פארוואס ארבעטסטו בחינם פאר מיין הלוואה? כ'האב דיך ארויסגענומען פאר לאנטש. טובל בציר, איז און ממילא דו קומסט דא מיט א גאנצע בנין, ס'מוז זיין אז ס'געווען דא צוויי חלקים פון די ריווח, צוויי חלקים פון די הפסד, ס'קען נישט זיין רב עיליש וואס א גברא רבה זאל טון א עבירה, וועלכע עבירה? אויב ר' נחמן האט געזאגט אז הלכה כרבי יהודה, איז דאך הלכה איז, די הלכה איז דאך טאקע אזוי אז איך קען אים ארויסנעמען פאר לאנטש און זיך פטר'ן מיט דעם, איז אפשר רב עיליש האט עס געטון, און וואס מאכסטו מינינג ס'איז נוגע להלכה למעשה נישט קיין היסטאריק שאלה, רב עיליש קינדער קומען דא מיט א שטר און מ'גייט יעצט גיין צוטיילן די רווחים פון די ביזנעס, איז רבא זאגט אז ס'מוז זיין אז דא דא צוויי דריטל רווחים, איז ער זאגט אים מאך דאס, דו נעמסט זיך סתם געלט שלא כדין, ווי קען מען טון אזא זאך? אמר ליה, ס'נישט אמת, קיינער האט קיינמאל נישט געזאגט די הלכה ווי רבי יהודה, לאו הלכתא איתמר, אלא שיטה איתמר. רב נחמן האט קיינמאל נישט געזאגט די הלכה ווי רבי יהודה און די הלכה ווי רבי יוסי ברבי יהודה, ווייל נאר וואס ער האט געזאגט סך הכל איז אז ס'איז דא פון די אלע מחלוקת'ן איז דא דא איין איין אנדערע שיטה, ס'איז דא איין שיטה וואס האלט אז מ'דארף צאלן די פול א נארמאלע פרייז, און די אנדערע שיטה איז שיטת רבי יהודה, שיטת רבי יוסי ברבי יהודה, שיטת רבי שמעון גמליאל, וואס זיי אלע האלטן אז א קליינע זאך איז גענוג, איז די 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 גמרא וואס האט פריער געברענגט הלכתא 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 האט נישט גוט איבערגעברענגט פון ר' נחמן, נאר מ'דארף זאגן אז אז ס'איז איין שיטה. שיטת רבי יהודה, שיטת רבי יוסי ברבי יהודה, אסאך מאל זעהט מען די גמרא זאגט בית שמאי, ר' מאיר, רבי אליעזר בן יעקב, כולהו אמרו דבר אחד. און דאס איז בעיסיקלי וואס רב נחמן האט געזאגט. רב נחמן זאגט רבי יהודה, רבי יוסי ברבי יהודה, ורבי שמעון גמליאל, כולהו אמרו דבר אחד, דאס דאס האט ער געזאגט. הכי נמי מסתברא, דאי לא תימא הכי למה ליה למיחשב ולמימר, הלכה הלכה, לימא הלכה כרבי יהודה דמיקל מכולהו. אויב ער זאגט איך האב א ראיה ס'איז אזוי, ווייל אויב נישט, זאג נאר ווי רבי יהודה, רבי יהודה איז דאך די גרעסטע מיקל. רבי יהודה זאגט אז עס דארף נישט זיין קיין געשריבענע טערמס, דו קענסט אים נעמען פאר לאנטש און זיך פטר'ן מיט דעם. און אויב ער וואלט געזאגט הלכה וואלט ער געדארפט זאגן נאר די הלכה ווי די גרעסטע מיקל, און ער וואלט יוצא געווען מיט דעם. אמר רב. מיר ווארטן פאר נאך אפאר חברה נאכדעם וועלן מיר זיך אפשטעלן. אמר רב, מותר שליש בשכרך הרי זה מותר. אויב ער זאגט אז לאמיר ביז אויב ס'מאכט מער ווי א דריטל, די דיעל איז אז אויב ס'מאכט מער ווי א דריטל ריווח, איז די רעסט פון די ריווח גייט גיין צו די צו די ארבעטארער, איז דעמאלטס איז גענוג, דעמאלטס דארף מען זיך נישט אויסנעמען א עקסטערע לעיבער פי, וועגן פארקערט, דאס איז די די ער האט אים געגעבן א פאטענשאל ריווח. ושמואל אמר לא מותר משליש ילך לביתו ריקן, זאגט מען א פאטענשאל ריווח איז טאקע זייער א גוטע אינסענטיוו, אבער וואס וועט זיין אין א אופן ווי ס'איז נישט געווען מער ווי א מותר שליש ריווח, וואס גייסטו טון דעמאלטס? וועט יענער אהיים גיין אן גארנישט, קומט אויס יענער האט געארבעט און פאר ריבית, איז דאס טאר מען נישט, אלא אמר שמואל קוצץ לו דינר. איז וועגן דעם דינגט זיך שמואל, ער זאגט מותר שליש איז נישט גענוג, ער דארף זיך אונטערנעמען א דינר, אפילו א דינר איז טאקע א פעני, וואטעווער, ס'איז א דאלער, איז א דאלער דארף ער זיך אונטערנעמען, איז וועגן א מותר שליש קען טאקע זיין אפאר טויזענט דאלער, אבער ס'איז א פאטענשאל, און דאס אמאל קען זיין ס'גייט נישט אריינקומען, און דאס איז א פראבלעם. זאגט די גמרא וסבר רב אין קוצצין דינר, רב האלט נישט אזוי, והאמר רב, וריש עגלה לפטומי. רב זאגט אז רב האט געזאגט אז איינער וואס געבט פאר פאר איינער וואס שטאפט אן בהמות איז ווען ער געבט אים די קאפ פון די בהמה, וואס די קאפ פון די בהמה איז א שוואכע זאך, אבער זעהסט דאך אז די דיעל דא איז אז ער דארף אים געבן אויכעט די קאפ, זאגט די גמרא מאי לאו דאמר ליה מותר שליש בשכרך, אז די דיעל דא איז געווען מותר שליש בשכרך, און חוץ פון די מותר שליש האט ער געזאגט נעם די קאפ ווייל די קאפ האט נישט קיין סאך פלייש, איז נעם די קאפ און דאס וועט זיין די. די חוץ פון די מותר שליש, און אויב אזוי זעה איך אז רב האלט אפילו מותר שליש איז נישט גענוג, זאגט די גמרא לא, דקאמר ליה אי מותר שליש, אי ריש עגלה לפטומי. ער זאגט אזוי, ניין, איז רב זאגט אז מען דארף נישט ביידע, די דיעל איז אדער אדער, אדער א מותר שליש, אויב ס'איז נישט דא קיין מותר שליש, דעמאלטס זאלסטו נעמען די ריש עגלה, איבעית אימא כי קאמר רב מותר שליש בשכרך מותר, ווען איז מותר שליש גוט? כגון דאית ליה בהמה לדידיה, דאמרי אינשי גבי לתורא, גבי לתורא, אז רב, ווען זאגט רב אז דו קענסט אים געבן די קאפ פון די בהמה אן זיך אונטערנעמען געלט חוץ פון דעם, דאס איז אויב ער האט זיינע אייגענע בהמות אויך, איז וואס רוב, ניינציג פראצענט פון די לעיבער וואס ער דארף דא טון מיט ברענגן עסן מיט אלעס, דארף דאך טון עניוועי פאר זיינע בהמות, איז פאר די די חילוק, דאס איז דאס איז די פאטענשאל גענוג צו קאמפענסעיטן פאר די חילוק, ס'איז בעצם נישטא קיין חילוק, מען לייגט אראפ די זעלבע עסן פאר צען בהמות און פאר צוועלף בהמות, ס'איז נישט קיין סיגניפיקענט אמאונט פון לעיבער וואס מ'דארף צאלן פאר דעם, איז פאר דעם זאגט רב אז אין אזא קעיס איז גענוג די פאטענשאל פון די מותר שליש ריווח. רבי אלעזר מגרוניא זבין בהמה ויהב ליה לריתיה. רבי אלעזר מגרוניא האט געקויפט א בהמה און האט עס געגעבן פאר זיין ארבעטארער מפטם ליה ויהב ליה רישא באגריה, און ער האט אים געגעבן פאר די ארבעטארער די קאפ פון די בהמה פאר די שכר, דאס איז א דינר בשכרך, האט אים געגעבן א קליינע אמאונט פאר די ארבעטארער. מינינג, ס'איז געווען א א א, ס'איז נישט געווען זיין ארבעטארער, ס'איז געווען א, ס'איז נישט, ס'איז נישט א ארבעטארער, מ'האט זיך צוטיילט לכאורה מיט די רווחים, סאו ס'איז ס'איז נישט סתם א ארבעטארער, ויהב איז יהב ליה פלגא רווחא, יא, האט אים געדארפט געבן האלב פון די רווחים, און חוץ פון דעם דארף מען דאך צאלן די קליינע אמאונט, האט ער אים געצאלט די קאפ. אמרה ליה, דו ווייסט, ס'קומט אהיים די ארבעטארער, און די ווייב זאגט אים אזוי, אי משתתפת בהדיה, יהב ליה נמי עלותא, זאגט חכם, דו געסט אים די קאפ, איז דאך ממש א שאד. ווען דו וואלסט אויך געגעבן געלט, נישט נאר נישט נאר ארבעט, דעמאלטס וואלט ער דיך געגעבן נישט די קאפ, ער וואלט דיך געגעבן די וויידל, די וויידל האט גראבע גוטע פעטי פלייש, איז וואלסטו נישט נאר באקומען די קאפ, וואלסט באקומען די וויידל. און קוק, אזל זבין בהדיה, איז די נעקסטע יאר האט ער אויך זיך משתתף געווען אין די קאסט, און ער האט אויך אינוועסטעד, איז ער געווען סיי א אינוועסטער און סיי א ארבעטארער, איז נו. זבין איז זבין בהדיה, פליג ליה איז ער האט געוואלט פליג ליה מעלותא, ער האט געוואלט פון די וויידל. אמר ליה, תא נפלוג לרישא, לאמיר זיך צוטיילן אין די קאפ, נישט נאר נישט נאר מ'האט זיך צוטיילט אין די וויידל פיפטי פיפטי, מ'האט זיך צוטיילט אין די קאפ אויך פיפטי פיפטי. אמר ליה, השתא כמעיקרא נמי לא, יעצט באקום איך נישט ווי פריער אויך, האט ער געזאגט חכם, אמר ליה עד האידנא זוזי דידי הוה, איז ס'געווען מיין געלט, אי לא הוה יהיבנא לך טפי פורתא, אויב איך וואלט דיך נישט געגעבן עפעס א נאך א קליינע זאך די קאפ, מיחזי כריבית, השתא שותפי אנן, מאי קאמרת, טרחנא טפי פורתא, אמרי אינשי סתם ריתא למר ארעא קא משעבד נפשיה לאתויי ליה רעיא. זאגט ער, דו האסט נישט פארשטאנען די טערמס דא אלל אלאנג. ווען ס'איז מיין אינוועסטמענט איז דעמאלטס דארף איך דיך געבן עפעס א קליינע פי, ווייל אויב נישט קומט אויס אז דו האסט דא גענומען א הלוואה בריבית, איז וועגן דעם האב איך דיך געגעבן די קאפ, אבער יעצט דו האסט אויך אינוועסטעד, איז דעמאלטס איז דעם צוטיילן מיר זיך פיפטי פיפטי אקראס די באורד, אונז זעמיר צוויי אינוועסטערס פיפטי פיפטי, איי דו האסט געטון אביסל עקסטערע ארבעט, די ארבעט האסטו געדארפט טון פאר דיין חלק, מינינג וואס ער זאגט איז אז מענטשן זאגן אז א ארבעטארער אין די פעלד ער דארף גיין שאפן אויב ווען ער איז א שותף אין די פעלד אויכעט דארף ער ארבעטן אביסל שווערער, בסדר מענטשן ארבעטן פאר פרנסה דעטס האו איט ווארקס, אבער אבער איך דארף נישט קאמפענסעיטן פאר וואס דו ארבעטסט אין דיין אייגענע אינוועסטמענט, ס'מאכט נישט קיין סענס, איז וועגן דעם האט ער אלעס פארלוירן. דאס איז זייער ממש זייער זייער טשיק טשאק אונז האבן דאך נישט קיין מנין. תנו רבנן. השם בהמה לחבירו, איינער וואס שאצט, איינער וואס געבט א בהמה אלס אן אינוועסטמענט, און מען עוואליועיט די וועליו פון די בהמה, מען גייט זיך צוטיילן מיט דעם, איז די שאלה איז עד אימתי חייב לטפל בה, ווי לאנג דארפסטו, דארף א מענטש זיך מטפל זיין מיט די בהמה וואס מען געבט אים, וואס דו קענסט דאך נישט מארגן צוריק ברענגען די בהמה, האסט דאך אונטערגענומען מגדל זיין די בהמה. סומכוס אומר באתונות שמונה עשר חודש, ביי אייזלען אכצן חדשים, בגודרות און שעפסלעך ציגעלעך כ"ד חודשים, בא לחלוק בתוך זמן בתוך זמנו, אויב וויל ער אינמיטן די צייט זיך צוטיילן מיט רווחים חברו מעכב עליו, די אינוועסטער קען אים זאגן אז די דיעל איז געווען אז דו גייסט עס מגדל זיין, און דו האסט נאר מגדל געווען צוועלף חדשים, ווארט ביז די ענד פון די צייט. אבל אינו דומה טפילה של שנה זו לטפילה של שנה אחרת, אבער די ערשטע יאר און די צווייטע יאר, מינינג די צווייטע יאר איז שווערער ארבעט ווי די ערשטע יאר, און אבל, זאגט די גמרא מאי אבל. נישט אבל, וועגן דעם לכאורה, וועגן דעם טאר מען נישט ארויס בעקן אינמיטן. זאגט די גמרא ניין, אלא לפי שאינו דומה טפילה של שנה זו לטפילה של שנה אחרת. היות די צווייטע יאר איז שווערער ארבעט ווי די ערשטע יאר, וועגן דעם מעג מען נישט ארויס בעקן נאך די ערשטע יאר. תניא אידך, השם בהמה לחבירו עד מתי חייב לטפל, ווי לאנג דארף מען מטפל זיין בוולדות, בוולדות, ווי לאנג דארף מען מטפל זיין מיט די בעיביס, איז בדקה ל' יום. יעצט, ביז יעצט האט מען גערעדט ווען ער האט געגעבן א קליינע בהמה, און ער האט געזאגט דו רעיז די קליינע בהמה. וואס אויב ער געבט א מאמע, און די מאמע געהאט א בעיבי, ווי לאנג דארף. ווי לאנג איז די בעיבי פארט פון די דיעל? יא, בעצם מיין דזשאב, איך האב זיך קיינמאל נישט אונטערגענומען מגדל זיין די בעיבי, איך האב זיך אונטערגענומען מגדל זיין די מאמע. וויפיל איז נאך א חלק פון אונזער הסכם אז איך דארף מגדל זיין די בעיבי אויכעט? בדקה ל' יום בגסה נ' יום. ל' יום אדער נ' יום? רבי יוסי אומר בדקה ג' חדשים מפני שטיפולו מרובה. אז היות טיפולו מרובה דארף מען מטפל זיין דריי חדשים. איז מאי טיפולו מרובה מפני ששיניה דקות, ס'האט קליינע ציינער, ציינער גייען ארויספאלן, איז מען דארף געבן עקסטערע קעיר, איז מכאן ואילך, מכאן ואילך, וואס איז אויב נאך די ל' יום, נאך די נ' יום, נאך די ג' חדשים וואס די וואס די פטם איז מטפל מיט די בעיבי, און וואס איז אויב איך האב אים געלאזט דארט לענגער, איז עגעין, גייט ער אריין אין די דיעל, און יעצט גייען מיר זיך צוטיילן מיט די קינד מחצה מלוה ומחצה פקדון, איז דעמאלטס מחצה שלו. וחצי מחצה בשל חברו איז איז ביוטיפול. ר' מנשיא בר גדא שקל מחצה שלו וחצי מחצה של חברו. און אזוי האט ער טאקע געטון. אתא לקמיה דאביי אמר ליה מאן פליג לך. ועוד במקום שנגד לגדלו ואידנא במקום שמנגד לגדלו הגדילו. ס'איז א שאד, מ'קען ממש גיין ביז די משנה עמוד ב'. אבער על כל פנים איז ער האט טאקע אזוי געטון, און ער איז געקומען צו זיין און ער איז געקומען צו די באס, מיינינג וואס ער האט געטון איז ער האט גענומען די מאמע אלס א צו וואטשן, און זי האט געהאט א בעיבי, און מען האט געלאזט פאר די נאך די ל' יום, נאך די נ' יום, נאך די ג' חדשים וואטעווער זיי האבן גע'פסק'נט, און יענער האט געזאגט אקעי נאו פראבלעם, יעצט דאס איז דאס איז אריין געגאנגען אלס אלס איט איט אינוועסטעד, דו האסט יעצט ריאינוועסטעד די די בעיבי אויכעט אויף די ארידזשינעל טערמס, איז די דיעל איז מחצה מלוה ומחצה פקדון. איז למעשה האט ער גענומען האלב די די רועה, און ער האט אים גענומען אין די תורה צו אביי האט ער געזאגט אז דא איז א מקום שנהגו אז ווען מען געבט א מאמע וואס האט א בעיבי דארפסטו מגדיל זיין די בעיבי, ממילא האסט קיין רעכט האסט קיין רעכט צו זיך צוטיילן, און אפילו נישט האסט קיין רעכט זיך צוטיילן אן מיך, בקיצור ער האט אים גענומען אין די תורה.